ХГУ-ның аал хонии институдында «Істеніс чайаачызы» тіп регионнар аразындағы кӧзідіг пӱӱл тӧртінҷі хати чон алнына сығарылча. Кибірлі мындағ Хакасиядағы вузтар, колледжтер, техникумнар паза Хызылчар крайының сунзархы чардығындағы ӱгредіг учреждениелері араласчалар. Иди 100-ке чағын тоғыс аразында кӧп харлығ тураларның макеттері, ниме-ноо сығарҷаң, орамаларны чазир тиріглер, киме паза машина моторлары, кип-азахтар, чазанҷыхтар парлар. Алынҷа хайығ аал хониина салылча. Крестьян-фермер хоныхтарына полызар проекттер уғаа махтағлығ тимнелгеннер. Чурт хоныхтарының устары пу кӧзідігдең посха тузалығ сағыстарны ідӧк кӧп ал поларлар. Марығ кӧзідігні тимнеен Ирина Давыдова пу чӧрімні чайаачы студенттерні табар ӱчӱн иртірчеткеннеңер искірген. Ортымах паза пӧзік ӱгредіг учреждениелерінде чииттерні иң пастап сағынарға ӱгредерге киректелче. Анаң чуртаста посты тап аларына кӧстирге. Пу ох сылтағнаң кӧзідігге килген студенттерге сығарылған тоғыстарына паалирға чӧп пирілген. Олар арғыстарының тоғыстарын кӧріп, арса чайаачы тоғысха постары даа тартыл парыбызарлар. Техникумнар, колледжтер, анда ПУ-лар, ниме, позының нимелерін ах килгеннер, кӧзітчелер, ам голосование анда вообще, ну, мин позым ам голосовать полғам, получается, пістің, ну, получается, сельхозколледжтің нимезінге, патологический сердечно-сосудистой системаға. Ну, мин голосовать полысхам, ниме, ПУ-ға, профессиональный училищеға, ну, Асхыстағы. Ну, анда мағат иділіг, тоғыстары мағат иділіг. Иди пӱӱл тоғыстарын кӧзідігге сигіс ӱгредіг учреждениезіндегі 120-ҷе автор сығарған. Аның салтары 21 мартта иділер. Мындох чиңісчілер адаларлар. Аннаңар марығны тимнееннер аал хонии колледжінде азылған кӧзідігнең танызарға прайзын хығырчалар. Кӧңніне кірген экспонат ӱчӱн хайди даа ӱн пирібізерге киректелер.